Yes, welcome back. I see the Ogbonge Good Morning Naija show, and we dey here with our very first guest for the show this morning, Barrister Bayo Akinlade. Yes, and we wan discuss this issue of wetin reps wan make presidents now dey address state of the nation. Every time make dem dey deliver state of the nation address, rather they wan make am compulsory. Make Femi Adesina no tell us say we dey lucky to even hear the voice of the president. That's why say e don turn to voice of God. So they say they wan start am now with other people. You must address the people. They say na Chukwu, they say na wetin suppose dey normally, but because say here we dey beg for am, na they say, you know wetin, make we put am inside law, make we see how person wan take avoid am. But we know say many things wey dey inside law, nobody dey observe am. Lawyers and then they still dey fight their own matter. But make we see. Our barrister fit tell us something different. Oga mi, good morning. Good morning. Good that you join us this lovely wet Wednesday. Rain beat you small? Ah, no, no. You no touch am? No, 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 just dey, no, dey. Rain no fit touch us. E no fit. Go take rain go court. Abi. Court don open. E don open o. Fear dey catch everybody. Now they wonder for una o. Say they don gree. Make we look am now. We don give them 3 months, make them. Okay, so after these 3 months, if they no adjust, una go go back. We soon go go back. All right, make we dey look as the matter. No, we still dey work. I dey look am. No problem. Abi? We no dey work inside court. Court and work outside court. Yes, things suppose dey settle theirself as e suppose be. But how you see this one wey be say reps dem come dey demand, say they wan come pass bill? Wetin that one mean to you? E tire me o. I don't know whether they no get enough work to do. So, as you hear am, na so I hear am. Na one me. I don't know. Nigerian people, na dey one kind. They no get work again. Well, so if you say that thing, that one wey they wan push, e no be serious matter. I swear, I don't know. We? I don't know. Which one we wan even hear again? We don hear tori. Na action we need now. But, well, e be like say they just wan join some countries wey get am for their constitution. Say make them to put am for constitution. Constitution sef, we never read am finish. We still dey battle to review the constitution. Na this one they wan put join. Inside again. But how important you feel say State of the Nation address dey to the current Nigerian situation? You know, in order of importance, how important, how significant e dey? Well, make we look at the content of any state of the nation. No, in the US now, State of the Union. Basically, wetin president dey talk, like New Year address or address to the legislators. Say, na my plan be this o, na the kind budget wey I need be this o, na the thing wey I wan do be this, na the thing wey I don do be this. I need cooperation of legislators. You know, just your basic plan, agenda for the year, and wetin you don accomplish for the year before. So most countries, no be say they get am for their law, but some people just dey write am. Na they just like a report. Yeah. Say, make I give report of my stewardship. That's the whole content of the State of the Nation. Okay. But I don't know, maybe na for the future. Because I know say this is the president wey we get now. No be president wey dey talk too much. So. So you know say people dey look and say, we no dey really even find person wey dey talk too much. We dey find talk na do. You know, if you talk, you do. So if you talk say no dey talk too much, im dey do. Ah, that one na for where my house dey. I no see am o. But if e be for your side, you see am. Nigeria big now. So no be me go talk whether e do or e no do. Where I dey, I never see. So una dey weak me this morning on top this show. I wan talk again. Where I dey, I no know say I wan talk. Where I dey, I no know. I no know. You sef don dey read newspaper report. This one dey happen here, this one dey happen here. I no see any good news o. Fuel price never come down. Food price never come down. Na the one wey dey disturb Nigerians, na im be that o. In fact, we dey hear say, of course, court just open. How do you lock judiciary down for 2 months? Nothing happen. Be like say we no even need the judiciary again sef. Wetin you feel say suppose be priority at this point? Wetin you feel say, you know, 'cause you don talk am, many things dey. We dey talk about constitution review, dey one corner. Money wey miss, we still dey find. Money miss everywhere. Even for the people wey say dem sit down as legislature sef, money miss for their domot. We dey try find that one too. So, but wetin you feel say at this point, you know, suppose just stop every discussion, both for the House and on the presidency's level, on the executive level rather? That one simple. See wetin dey trend now for everywhere. Na safety and security. Okay. Because me, I know say Twitter too dey trend. I just wan put am there in case they see wetin dey trend. Twitter na another matter now. Only 20 million of us dey use Twitter now. Country no go end for that matter. But the thing wey I think say na priority for governance, and any government for that matter, is safety and security. If I comot from my house and I no fit say make I go Abeokuta go do business because somebody go hold me, you know, that one na wahala. You no fit travel go Abuja, make somebody dey fear say somebody go hold me. You no fit go north, make you dey fear say na cow go bash me. You know? So everybody just dey fear. And see, we do June 12. I ask somebody for my domot there. 28-year-old boy, you, wey no ever see military. I no so sure say you see military well well. I say, why you no go outside, come dey celebrate, say you dey democracy? He say, eh? Make they catch me? I say, na wow. So we no fit celebrate democracy day because we dey fear the thing wey we dey fear for military days. Era. So, all na irony. Na, yes. I no understand that again. That's true. I go school, I no know say I go school again. So, e don tire person. Because the same say you don see, e don pass wetin you know. As I dey finish university, na im military dey finish also. Obasanjo came into power when me, I was leaving university. University. So I don see military. I don gbadun military. I don gbadun structural adjustment program, all the wahala. I don gbadun the coups. Now I come dey democracy. I no even know the difference again. The difference anymore. So, and we don dey old. So we no know wetin we wan leave for our children. That's why people dey struggle now, whether they go do 419, do anything, make dem carry themselves and their children comot this country. Even Benin Republic now be like London for some people now. No be lie o. So no be lie. But oga, make we even look this matter. Make we assume say, okay, this State of the Nation address thing dey so important. I fit make any huge difference for development. Make we assume say e also pass second reading, come become law for Nigeria. Now make we look even adhering to that law. Na another matter wey be say I wan discuss here, oga, because, and you be lawyer, thank God say you don mention this issue about this JUSU matter and strike. Una own be say e dey kolo kolo inside constitution, and governors dem still sit down say, "Come, I dey my house, come beat me." On top the matter, nobody wan follow wetin law don talk. What is the guarantee say they even pass am into law? The president go still decide to, you know, not still decide to say, "Look," you know. Exactly. Yeah. Exactly. If you are making a law, there must be some consequence of not following that law. Is that not normal thing? Exactly. So it's a good thing you mentioned that, sir. Sorry, let me, sorry to cut in. So now we say these governors also no wan do as it is written. No action to be taken against them? Well, you know, say as they make law when it comes to all those governor or president, immunity clause also dey there. Which Pascal, for me, literally just, it nullifies the whole thing, if you ask me. Exactly. So you see make person do something, and then you come make another law say, well, if you no do am o, Nothing fit do am. Nothing. Maybe because it's covered. They fit say, okay, na ground for impeachment. And of course, we know say they no dey impeach anybody for this country. But if they want unwritten constitution, na strong thing to impeach person now. No, it's not done. So when you talk say, okay, even if you talk say, make you address the nation, I sure say the lawmakers go put many, many exceptions. For instance, if you just write the report, no be by force say he must address. So when we get situation where our president So they fit send am out as press briefing. wey you no fit dey talk for too long, and maybe say the address na like 10 page, and maybe e don tire after five page, so you know say, this one no go fit do am o. So you go just send the report, make the house just accept am. So conditions go dey. But I no know why we dey waste our time with this kind law. I dey even dey surprised sef say anybody dey even discuss the matter. Well, before you go, I go just throw in one matter wey be say, of course, e red. Everybody talk about the matter. Na this issue of this constitution review, just in a nutshell, wetin you feel say, give me three things wey you feel say suppose dey this review. People dey talk say, forget this review, go back to the confab, go back to the recommendations wey dey there. I agree. Okay, but in a situation where we say maybe say na cotton wool, na im block everybody ear, nobody wan listen to that one, they wan focus on constitution review. Wetin you feel say suppose be the top three things wey suppose dominate that particular discussion? Make I no lie. The constitution we have today, no be say anything do am o. Talk true. No be say There people wey no go agree with you. Because the country wey we get now, na im be the major issue wey the country get. The issue be say, how did we arrive at that constitution? You see, it's the spirit behind that constitution that people dey argue about. But when you look at that constitution, your basic rights dey inside. Directive state principle dey inside. The only argument be say some they go say you no fit take some action against government or not. But there are still many other laws where you can use to arrive at those. A constitution na just skeletal framework. No be, it's not even a thing that you should just be going there every time, be saying you are reviewing, basically, because na framework. And once the framework don dey, e don give gaps to make other subsidiary legislation wey go dey more effective. For instance, wetin the local governments dey do? For your area, go ask them wetin those councillors dey do. They supposed to dey make law for their local government wey go affect me and you. Yes. Constitution dey up, up, abi? That's one, that small one. Wetin dey happen for your local government? Small law wey just go say make we just dey do our small, small business. They no do that one, no. They no focus on that one. Even Lagos state laws or any state law, go look at some of our state law, the issues of taxes and everything. Yes. Nobody dey look those ones. Then apart from that, there are many acts of the National Assembly wey we dey talk. This one is one of them o. Yes. This one no need some serious constitutional matter. You can just make an act that will handle something. So I don't know why they say constitution, constitution. Na no be everything fit enter that constitution. So just leave the basic framework. Yes, some people complain about, say, the north-west divide. All that one na religious. All that one na tribalistic. All those priorities for me, na it's touch and go. There are those who will disagree with you, but yes, you have your point. And they will disagree with me because of things like maybe the police force, the issue of federal police, you know, what should be in the exclusive legislative list or what should be on the concurrent, all those things. It takes time. The one wey we get now, what have we achieved with it? Well, na very good question to take end this particular interview. Say the one wey be say we get, wetin we don achieve with am before una talk say you wan begin shake things up, either to throw away or to draft a new one. Na Barrister Bayo Akinlade una don dey talk to since on top the state of the nation. Na be that before dem pass the bill. Barrister, thank you so much for your time on the show.